อเคครับอีก1 คันครับเป็นอัลพายครับคันนี้ในคาเยนรุ่นแรกกันนะคันนี้ไม่มีบลูทูธมาเบลนี่32 โอห์มนะครับSomeone waiting for me. Somebody searching, praying. Tell me what the world. อะไรเสียงที่ชัดเจนจริงครับ The street lights shine and passing things. Waste my time. I'm just trying to catch somebody's eye. But all that should have been, it would have been, might have been, and it could have been. Then anyway, and they walk right on by. I know somewhere, somebody, somewhere, somebody, waiting for me. Somewhere, somebody, searching, waiting. Tell me what in the world. I walk through the rain that's falling, a voice in the distance calling mine. I run through an empty doorway, waiting for the sun to shine. When will love be mine? ครับเดี๋ยวไปดูนะอื่นครับสักครู่เดียวครับ And I know that somewhere, somebody's looking lonely. Somewhere, somebody waiting for me. Somewhere, somebody searching, praying. Tell me where in the world. Human race, well, it's almost like being in love. คอนสเตทครับ All the music of life seems to be like a bell that is ringing for me. And from the way that I feel when that bell starts to peal, I could swear I was falling. I would swear I was falling. Well, it's almost like being in love. ชัดจริงๆครับท่านผู้ชมครับเปียโนนี่ชัดมากๆครับท่านผู้ชมครับและถ้านี่สนใจงานติดตั้งดีๆล้ำๆแบบนี้สามารถติดต่อได้ที่ผมครับต้น 088 862 44
44แล้วเราพบกันในคลิปต่อไปครับขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ